Àdúrà ń gbà. Àdúrà ṣe kókó nínú ayé ọmọ ẹ̀dá. Ẹ jẹ́ ká múra s'àdúrà, ẹ má yẹ ká fi ayé wa ṣeré. Ẹ má yẹ ká fi ilé ayé wa ṣeré. Ẹ jẹ́ ká múra s'àdúrà. Torí pé àdúrà tó bá gbà lénìí, ẹsẹ̀kẹsẹ̀ náà ló máa gbà. Ìwọ kàn lè wò pé, mo gbàdúrà kí n má ra àkóbá, mo wá jókòó sínú ilé. Ṣé o mọ̀ pé inú ilé gan-an Ọlọ́run má jẹ́ a rí àkóbá nínú ilé? Àdúrà ń gba, ẹ jẹ́ ká mú ní kókó. Ẹ má yẹ ká fi ṣeré. Ẹ má yẹ ká fi ṣeré. Ẹ jẹ́ ká kún fàdúrà gbogbo kùdìẹ̀kudiẹ wa k'Ọlọ́run lè bá wa gbọ́. Gbogbo ibi tó kù sí fún gbogbo wa. Ọlọ́run Olódùmarè á gbọ́ àdúrà wa. Á jẹ́ kí àdúrà wa kí ó gbà. Á jẹ́ kí inú wa kí ó dùn. Á jẹ́ kí ayọ̀ wa kó kún. Á lé ìbànújẹ́ jìnnà sí wa. Á jẹ́ kí olórí wa kó wá wa rí, kó wá wa wá. Agbára Ọlọ́run. Ẹ jẹ́ ká má fi àdúrà sílẹ̀. Ẹ jẹ́ ká múra sí i. Ká máa gbà fún ọmọ wa, fún ọkọ wa, fún ẹbí wa. Èmi náà mo ń gbàdúrà bí mo ṣe wà yìí. Torí mi wọ́n fẹ́ káyé tèmi gan kó ní ìtumọ̀. Kí changes wà nínú ayé tèmi náà. Ọmọbọ́lá ló ń sọ̀rọ̀. That's Abímbọ́lá Adéwuyì ní orúkọ tèmi. Thanks. Mo ń bọ̀.